Nyob zoo tsoom mloog sawv daws, zoo siab hnub no yog rov qab tuaj hais dua ib zaj me kwv huas neej neeg hais txog xauj ib tug poj Hmoob da dej es thaum kawg poj Hmoob pom poj Hmoob kom nws cia li aim poj Hmoob. Ho yog tsoom mloog sawv daws, lub neej yav thaum ub mas ntuj tsis paub hais li, tej cov hluas mas mus xauj luag tej poj niam da dej, ho tej txhia hluas mas mus xauj luag nkauj da dej. Ces yog li ntawd ces muaj ib zaug ntag lauj, muaj ib tug phooj ywg nws yog ib tug neeg, nws kuj nyiam tham hluas nkauj thiab tab sis nws nyiam nyiam mus xauj luag nkauj da dej. Rau qhov hais tias ho yog lub caij es sawv daws los nyob rau hauv lub yeej tag rog es sawv daws mus da dej mas o ntuj teb ntuj tag hmo ib tsam li 8 9 10 moos tej ntawd es so so lawv mam li sawv mus da dej. Ces lawv mus da dej ces tej txhia mas kuj ua tej lub tsev ces lawv mus xauj mus da dej, ho tej txhia ces mus da dej rau sab tim lawv tej pas dej. Ces yog li ntawd ces muaj ib tug me nkauj nrab thaj tsam li ntawm 40 xyoo, tab sis tus me nkauj nrab no mas o zoo nkauj thiab tsis tas li ntawd los nws yeej yuav ob peb zaug txiv los lawm. Nws pob tw mas nthuav zoo nkauj kawg, mis los loj ntag, muaj ob peb tug me nyuam lawm tab sis nws kuj yog zoo nkauj kawg nkaus li ntag. Nws mus da dej ces tus me hluas ntawd tseem mus xauj, maj mam mus xauj rau qhov tias li 10 moos tej ntawd luag tej twb pw tag lawm ne. Nws maj mam mus xauj ntawm qhov tsev xauj tus me hluas nkauj nrab ntawd da dej, maj mam mus xauj na has mas mus xauj hluas nkauj nrab mas cev tes txhuam ob ceg, txhuam mis txhuam ub txhuam no, maj mam txhuam mas ntuj, yawg nyob nraum no saib mas ntuj, yawg xav zoj hais tias ntuj ua cas yuav mus zoo tag npaum, vim rau qhov tias lub caij ntawd nws da dej ces o dej ntub daim tiab ces daim tiab nplaum rau nws tej nqaij thiab mas pom zoo li cas los pom tag li ntag tej nqaij na. Tej nyuag nqaij ntawm pob tw tej mas nplaum mas daim tiab nplaum rau mas ua yuav ntug ntoob ho kwj tw mas luaj ob xib mas nws xav zoj sim neej no yog tau aim tus me poj Hmoob ntawd mas ntshe yuav zoo nyob npaum li cas. Ces yog li ntawd ces ho tus me hluas ntawd xauj xauj xauj, nws xav pom dhau hwv ces nws xauj deb zus, tsis pom ces nws maj mam xauj mus ze zus ze zus ze zus. Tam sim mus txog ntawd na tus me poj Hmoob ntawd nws taws ib lub nyuag teeb rau hauv liab plig plig ne yom. Ces yog li ces ho yog yawg hluas maj mam xauj mus xauj mus xauj mus ze zus ze zus ze zus, ces ua yuav zaum no poj Hmoob pom lawm lauj, poj Hmoob ua txuj tsis quav ntsej ntag. Nws xav kiag hauv lub siab tias niag tsov tom no ua cas nim xauj kuv tag npaum ib pliag kuv tawm plaws mus muab nws txhom es muab nws aim seb nws ua cas. Yawg hluas no xauj mas yawg hluas mas qau tawv tas tas li lauj. Yawg hluas mas qau mas tawv ci nqug ho ris mas chom cees xwb ntag. Ces yog li ntawd ces o yau yawg hluas xauj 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 xauj, yawg hluas txawm xauj xauj nrad. Kiag ntawm lub qab tsev da dej ntawd sab nrad yog ib lub nyuag vaj tsawb thiab. Ces lub qhov rooj mas tawm sab pem no ho yawg hluas mus tuaj sab nrad kom txhob muaj neeg pom thiab na yom. Ces yog li ntawd ces yawg hluas mus xauj xauj ces nws tseem nyob nrad ces poj Hmoob ua txuj tshuab teeb kiag ua txuj ua li cua tuaj kiag teeb tuag lawm, yawg tseem nyob nrad. Poj Hmoob tawm plaws sab pem no ncaj qha mus txog ntua nrad ntag ces tuav nkaus yawg hluas ntsej tsho lauj zaum no. Koj tus neeg ntawm koj, koj tuaj xauj kuv tag npaum li ko koj puas ua tau kuv? Yawg tshee tshee yawg teb tsis tau li ntag. Poj Hmoob cia li hais rau yawg tias yog koj tsis ua kuv ces kuv mus qhia rau cov laus kom muab koj nplua nyiaj ntag. Yog koj ua kuv no ces cia li tag lawm tas li, ho yog koj tsis ua kuv ces koj ces yeej yog tias mag ua plaub kiag ntag zaum no xwb. O, yawg thov thov poj Hmoob lauj. Zaum no thov lauj, thov es kuv tsis xauj thiab kuv tsis tuaj saib nyiag saib koj da dej ib zaug li lawm. Koj twb tuaj xauj koj twb pom kuv txhuam pob tais txhuam paum txhuam mis txhuam ub txhuam no txhuam qhov txhia qhov chaw tas ne, es tseem tshuav dab tsi koj xav pom ntxiv thiab? Tib qho qhov koj yuav pom ces yog qhov tias muab rau koj aim nkaus xwb ntag. Ces yog li ces o, yawg kuj thaum ntawd mas yog qau tawv kawg nkaus thiab, poj Hmoob cev tes xuas kiag yawg ris mas tib lub mas huj yuj, qau tawv tawv tsa nqug ho ris mas nruj nreem xwb lauj. Poj Hmoob yaws kiag tiab khwv, nws ib nyuag khoov kiag tuav kiag tsob tsawb nrad, nws hais tias koj yuav ua ces ua, yog koj tsis ua ces qhia cov laus qw kiag xwb ntag. Rau qhov tias lawv nyob ua ke tib lub tsev ntev ntev ntawd xwb. Ces yawg tsis ua los ntshai tsam tau plaub, yog ua los ntshai tsam tau plaub. Sim neej no lauj, ua cas kuv tus hluas no es kuv nyuam qhuav ua paum ib ob teg xwb zaum no es cia li tuaj xauj tus laus no es cia li yuav mag ua paum laus tiag tiag li, yuav ua li cas no, nws xav li ntawd. Ces poj Hmoob khoov kiag rov qab nrad, poj Hmoob tias koj ua ua tsis ua kuv qw tam sim no ntag. O, yawg tseem ntshai ntshai poj Hmoob yuav cuab qw tiag tiag lauj. Yawg ntshai tsam ib pliag ho tau plaub thiab ces yawg kav liam tuag tseg thiab seb ua kuv ua. Yawg hle kiag yawg lub ris twb nkaus rau ua cas poj Hmoob lub paum mas cov mus kub ua luaj, yawg ib nyuag tsij ib nyuag xoom xwb twb los los kua mas ua nws nkag plaws rau pem lauj. Yawg xoom poj Hmoob mas yawg zoo nyob dhau lawm rau qhov tias poj Hmoob mas xyov yog nws tsis muaj txiv los tau ntev hli lawm es paum muaj kua thiab loj thiab mas ntuj yawg ua mas nrov nploj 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 cuag li uas xuas tes npuaj dej ntag. Yawg muab poj Hmoob ua tsuag tsuag, poj Hmoob txiav paum zawm ob teg ua nws yawg phev txuas ntso tag nrho rau hauv poj Hmoob paum lauj. Zaum no ces yawg ho ntshai lauj, zaum no yawg ntshai tsam ib pliag poj Hmoob muaj me nyuam yawg tau yuav thiab lauj. Ces yawg ces poj Hmoob hais rau yawg tias, koj tuaj xauj kuv thiab koj ho muab kuv aim tag thiab mas koj yuav tsum tham kuv, yog koj tsis tham kuv mas kuv qhia cov laus ces koj tau plaub li ntag. Yawg haj yam ntshai thiab lauj. Zaum no poj Hmoob hais rau yawg hais tias, txhua txhua tag kis mas koj yuav tsum tuaj tham kuv lawm, yog koj tsis tuaj tham kuv txhua tag kis mas kuv qhia rau cov laus. Yawg khu yawg thiab ces yawg mas ntshai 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 ntshai. Txhua txhua tag kis 4 moos tawm 30 tej ntawd los 5 moos nws sawv ua tshais xwb ces yawg tau mus tham lauj. Thaum mus tham ces poj Hmoob yeej yog hais tias cuab rau yawg xa li ntag. Tom tej nyuag mom kaum tsev los tej nyuag pawg taws ces yeej yog khoov rau yawg, yawg muab ua ua tom qab no ntag. Twb tau li ib xyoos ntau tom qab no yawg ua ua nws txaus nkaus thiab ntag. Ces yawg cia li ua mus ua tuaj cia li muaj siab rau tus pog laus ntawd thiab lauj zaum no. Ces tab sis mas zoo qhov hais tias ua cas es ua mus ua tuaj es yawg niam thiab yawg txiv lawv cia li mus ua npe mus txawv teb chaws no ces tsis qhia poj Hmoob li ces, yog tos poj Hmoob paub xwb ces lawv twb tawm npe ces twb tos poj Hmoob paub ces nws twb yuav tau tuaj mus Amelikas ces poj Hmoob mam li yuav ua plaub rau nws no ces yog thaum ntawd ces lig lauj, lawv hais tias rov mus nyob muaj chaw tso mam rov los qab los hais no ces yawg twb muab poj Hmoob ua txaus ho poj Hmoob los twb muab yawg ua txaus. Ces yog tuaj mus txawv teb txawv chaw ces nim no ces yawg mam piav hais tias, npawg, thaum lub xab maim ntawd mas yawg ntshai tshaj plaws thiab ntag, tab sis mas nim no mas tseem khuv xim kawg qhov tias ua cas es thaum ntawd es cas yus tseem hluas thiab cas tsis txawj es cas yuav mus ua tsis muaj thaj ntau es cas yuav mus tsis zoo li. Yawg kheev lam yog tig tau lub caij lub nyoog es tig zoo li tam sim no zoo li zaj movie uas muab nws kiv tau rov qab saib mas ntshe muab nws kiv kiag mas ntshe zoo li nim no mas ntshe yuav ua tas puas tsav puas yam es kom nws haj yam nco yus thiab. Txawm hais tias yus tus hluas es nws muab yus aim lawm los ntshe yus yeej yuav ua kom nws mas nco yus tshaj plaws li ntag, tab sis tig tsis tau lub caij lub nyoog ces khuv khuv xim rau hauv xwb. Rau qhov hais tias tus me poj Hmoob laus ntawd mas paum mas muaj kua tshaj plaws txij li xeev xwm es txawj tham hluas nkauj los ces yeej nco ntsoov lub paum laus ntawd txog ntua niaj hnub no ntag. Ces yog li ntawd ces yawg tuaj nyob yawg kuj ua lub neej lawm muaj me tub me nyuam tag, tab sis yawg kuj tseem nco ntsoov txog xab maim thaud es yawg tseem hluas li ntawm 18 19 xyoos es yawg mus xauj tus me poj Hmoob laus ntawd es poj Hmoob muab rau yawg aim thiab poj Hmoob muab yawg ua na mas yawg mas tseem nco txog niaj hnub no, tab sis yawg cia li tsis ntsib tus poj Hmoob ntawd li lawm no. Ces zaj kwv huam muab hais los tso tseg li no tsoom mloog sawv daws, vam thiab cia siab hais tias nej yuav los ze nrog rau lub suab kwv huam no es mam sib ntsib dua rau lwm zaj kwv huam. Ua tsaug nej cov mloog.